Ti ngam lai maw? Ti ngam lai lo. Cucaah piangthar kan sinak hi kan nunzia langh hau cu. Bawipa sunglawi ko seh. Kan lam len zong ah kan nunzia ai dawh cun hohmanh nih doh khawh si lo cu. Bawipa sunglawi ko seh. Cucaah na lam deuh deuh, tette na khan deuh deuh khan i teidor deuh deuh. Nutung pawl na lam bak khan biakinn chuan na lam na lam bak inn na ṭin ah khan nan pa kha a keng va hmet. Rawi lei ah meh nangmah nih naa suah hlan ah amah kha suah hmasa. An sik zong ah let hlah. Dai tein na nunzia ai dawh cun lam a dohmi vialte nih khan nangmah nunzia khan zoh tikah an nupi le vialte kha lam ve tuah na zia tal ṭha deuh lai, me suah tal na thiam deuh lai, keng hme tal thiam lai, va lam ve tuah an ti lai. Cucu si cu. Atu cu a lammi pei kan theipar lang lo cu. A lammi hallelujah ai hlokmi pei kan theipar lang lo cu. Cuca pei lam a kan doh cu. Doh phu kan si. Si ko lo maw? Sunan kan theipar a lang cu ho nih dah kan doh khawh lai? Cucaah Israel mi hna zong Egypt sal in an chuah lio ah khan ngai hmanh Egypt sal i an tan lio ah khan mifim thim tlangbawi ralbawi an tampi nain miphun sal luatnak ding ahohmanh an cawl lo. Pathian nih Moses hmang in Israel mi cu sal in a luatter hna i rili sen an tan i thasiram car an pal i Kanaan ram an naih deuhdeuh, hruaitu si an i cuh deuhdeuh. Sal an tan lio cu ahohmanh an cawl lo nain sal in an luat i Kanaan ram an naih deuhdeuh. Hruaitu si an i cuh deuhdeuh caah Pathian nih Moses, Bawipa, Israel mi lakah hruaitu si an i cuh dih cang. Cucaah cun Benjamin miphun in hruaitu ṭhengṭhunh kha la. Asar chungin, Dan chungin, cuticun Joseph chungin, cuticun Judah chungin, Robin chungin, Simeon chungin hruaitu pakhat cio an ṭhengṭhunh kha la law biakbuk ah chiah, biakna chiah. Keimah nih ka thimmi hruaitu cu thaizing ah a ṭhengṭhunh a cawk lai te. E ti Moses nih cun mi phunphun khat i thengthunh cio kha lak i biakbuk ah cun a chiah i a thaizing an thawh tikah cun Aaron ṭhengṭhunh a cor. Bawipa sungah cu seh. Aaron ṭhengṭhunh a cor cang caah ahohmanh nih hruaitu si an i cuh ngam ti lo. Zeicah Pathian thimmi pa kha fiang cang. Cucaah thlarau mi nih na ngai yi tuah bal lo. Na ngai yi tuahmi thlarau mi si bal lo. Thlarau mi cu chat chairman ka tuan lo zongah Bawipa ram ruat. Ka tuan zongah Bawipa rian ruat an ti. Zeitik mah na ngai yin tuah lo. Na ngai yi tuah mang mi thlarau mi si bal lo. Thim lai fate, general meeting lai fate, lakphak ti dang hmang mi khi va ṭi hna u. General meeting lai fate inn kip i len a hmangmi khi thlarau mi si bal lo. Thlarau mi cu Bawipa nih ruat khan hngak. Bawipa sungah cu ko seh. Thlarau mi nih na ngai si tuah bal lo. Ka tling lo tuk na te ni ni tiang Bawipa dawtnak thawng pulpit ka hal bal lo. Pulpit ka hal bal lo. Laitlang zongah nan khua nih rak ka sawm u law nan khua i thla ka cam tikah ka nun ah lang e ka hau ve law ka ti bal lo. American ka kal zongah pulpit ka hal bal lo. Australia zong ka hal bal lo, Europe ram kal zong ka hal bal lo. Bawipa nih herh ahcun an thinlung bia chim seh ka sawm hna seh. An ka sawm lo cu kum ko lai. Ka tar hnu zongah ka hal lai lo. Bawipa nih a ka hman ti lo ni, kaa dinh ni. Vok ka zua lai, an thor ka cing lai, ka zun ka cing lai. Ka ei ko lai. Namah zong cu thawngṭha man in chim hlei nan ei ve ko si ta. Si ko lo ma? Hman ti lo nu te na i din. Ei dongva pawl kan ngai tuk eh. Pipiang le ka ka khin a hlon kan ngai tuk na dongva pawl nan sinah ka ngai kan ngai na kan tlawng hna lai ka hmang lai lo. Sorry si lai. Cucaah Bawipa remruat ka hak. Zeitik man pulpit ka hal bal lo tu tiang. Hmailei zong ka hal lai lo. Cucaah zeidah ka chim duh? Nihin ah kutka hram ah a ṭhumi pa cu dawhnak kutka hram a ṭhu. Zeicah? Dawhnak kutka le Jerusalem temple pi kha a hnabei sai. A hnabei sai. Cucaah maka cun ṭhu e. A ṭhutnak hi a sau tuk cang caah thil sining thei tuk cang. Kawlram pumpuluk ah tadawng sa an tamnak bik cu Mandalay Tayok Zetan khi si. Maka Mandalay Tayok Zetan tadawng sa pawl khi an thei tuk tin zo ya ani chu ka pe bal lo tin thei mi chu hle dong ma chi bu an zo bak na lo hi cu a ka pek bak la timi cu a pek hlan lo bak an hi bak an tlaih si ko. Mah bantuk khane te dawhnak kut ka ram i a ṭhumi kutdok pa te cu a ṭhutnak caan sau tuk cang caah Jerusalem i ai pum ah ba hat dih cang. Tuni cu Khrihfa upa pa ke naktai aa ṭaih i thawhlawm kholh an thiah. Cun mi lawng kholh le amah nih cun thla lai lo ti ka theih. Tutan kan nu te khi cu aa thuam dan khi amak khi salim bek te a bai khi salim bek chungah Bible um le lo khaini um le ti thei. Mai tuchan ngak nu te tutan ngak nu te khi cu Jesuh du ah ara pum lo khi a dong min le a wan set chongya a ra ti ka thei. Tlangval pa khi cu ava pum so so ve nan biakinn chungah fom tek lai ti ka thei. Ai ba hat din ha. E cha a tui chung ni mi chawn piak cu. Ma cu lio bak cu de te Peter le Johan an ra cang. Peter le Johan an ra cang. Peter le Johan cu lamhlapin a mui a hmuh bak na khan kutdok pa a nun a dam. Bawipa sungah cawk seh. Zeicah Peter kha zoh, Johan kha zoh i mi sawsawh an si lo. Hi hna pahnih sin hin tangka sen maw, chang maw, pakhat khat ka co hrimhrim. An luat lo, an ka kaltak lo. Zeicah an muisam ah dawtnak muisam leng ti. Bawipa sungah cawk seh. Cucaah piangthar cu mu mithmai pat tein an um lai. Na hmai chia hlah. Nangmah chinchap, na hmai chia chinchap. Cu si khawh le. Khual kan tlawn tikah hin kan meh thaw bikmi cu inn hrim ah inn ngeitu nu mithmai si. Mithmai panh tein hmurka thlum tein an kan chawnhbiak cun kan paw khim tuk. Rawi lai te na fale te ti khan cun ahodah me a suang ngam ti lai? Sikalama nu pawl. Cucaah na mithmai ah hin zumtu na sinak hi lang seh. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Sei pio in ko nu re thinlung kha nuam te chau. Sia Ci Lian Sai chat on the rock founder pa nih a rak chimmi cu minung kan three hme bik tete hi ate hika biang hin tam bik ate hika biang hin tam bik e vikhat dok te na thinhun khin zakhat hrawng chat te. Cucaah atu le tu te a thinhung mi cu an hmai ah lat a tam te. Khoi kan zoh hna lai lap tam pawl. Lat a tam i thinhun mang mi pawl. Cun a tari ka tu le tu te chat te a sawng colh te an tar colh te. Sia Sui hi kum 60 leng si ve cang, kei zong kum 60 leng ka sang na rak kan zoh u. 60 si ka ho man yang kan zum lai lo. E cha kei cu kai nuam peng. Nuam peng kum vei zong ah na nam ma nan si sa do ka kum kan chim na cu. Laitlang la cung kum za te 50 le kum 7 ka ti. Zeicah 50 le kum 7 cung ka kai ti lai lo ti kha bia ka kam. Keimah nawl si ho man tazan ki choi kho lo. Oh, kum vei zong 50 le kum 7, voi nawl zong 50 le kum 7 keimah nawl si ko. Thangai. Cucaah te Johan le Jeim cu an mithmai a zoh bak ah khan ee te Jesuh dawtnak muisam a leng ee te dawtnak muisam a keng ee te mi nih kutdok pa a zoh bak ah a nun thadam a nun thadam zeicah khi na khi dawtnak an ngei an ka lantak lo hrimhrim pakhat khat a ka ai nuam tuk. Cucaah tuzan a chim kan duh biachim holhrel na thiam lo zongah mi tluk in thla na cam khawh in mi tluk in suingun chawva pek awk na ngeih lo zongah na mithmai tal in zumtu na sinak in langhter. Bawipa sungah cu ko seh. Leiba na ngeih lio cuahmah zongah Jehovah Jireh khuakhangtu ka ngei ti kha philh hlah. Na mithmai panh. Na zawt cuahmah le zongah Jehovah rak fa damtertu Pathian ka ngei ti kha philh hlah. Mithmai panh thluahmah ko. Hallelujah. Ral nih an in doh cuahmah lio zongah Jehovah Sekenu teitu Pathian ka ngei ti kha philh hlah. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Cu nih cun in lawmhter seh. Na thinlung a lawmh ahcun Bawipa thangthat a nuam. An ra i Peter nih cun deng to ten a zoh i ti. Mipa, nangmah pek awkah tangka fang khat hmanh ka ngei lo. Mah tluk aa ruahchan lio ah nangmah pek awkah tangka fang khat hmanh ka ngei lo. Sihmanhsehlaw ka ngeihmi kan pek lai. Cu ka ngeihmi cu Nazareth khuami Jesuh min tho law kal damnak kan pek te. Bawipa sumah cu ko seh. Vui khat te a tho i mah cu kutdok pa cu a dam i a kal e. Bawipa sumah cu ko seh. Peter le Johan nih an theih tuk. Zeidah an theih? Hi pa hi tangka kan pek ahcun a ei lai i a dih lai i kut a dok ṭhiamṭhiam lai a luat lo. Di ta dong sa le ngui a ta bia pe lai in ani a ta bia kong na ne ta bia ne tu pian tong sa ma be ma luat bu. Ei awk kan pek ahcun ei le paw khim lai nain a paw ṭam tikah hal ṭhan thiam lai a luat lo. Cucaah chang hi luatnak si lo, tangka hi luatnak si lo, a herhmi luatnak cu damnak si te. Bawipa sumar co ko seh. Cucaah damnak an pek. Cucaah kan Pathian cu kan duhmi pek loin kan herhmi a kan pek. Bawipa sumar co ko seh. Hitin ka chim lai. Taksa mi nih thla an cam tikah an duhmi an hal.